To jest Konrad Berkowicz z Konfederacji. Konrad lubi robić zdjęcia imigrantom, którzy śpią, piją i się negliżują. A tu kolega Konrada dawno temu zbytnio zabalował. Ten roznegliżowany gość to też kolega Konrada, roznegliżowany jak niektórzy imigranci. Aha, i okazało się, że Konrad nagrywa też bawiące się dziewczynki. A tu wykres pokazujący, że PiS przyjął ogromne rzesze imigrantów. Ale jak widać, Mencenowi i Konfederacji to już nie przeszkadza. Stolik wywrócony. Cześć, witam Was serdecznie. Jak zawsze w poniedziałek chcę Wam wszystkim podziękować bardzo za wczorajszego live'a. Jak w każdą niedzielę przemiło spędziłem z Wami czas. No i oczywiście chciałbym podziękować Joannie K., bo nie wiem, czy mogę nazwisko podawać, no i Jarosław Łyżwa. Wam bardzo dziękuję za wpłatę, za postawienie kawki. Także wielkie dzięki za ten dar, że tak powiem. Moi drodzy, dzisiaj trochę o hipokryzji, zakłamaniu, o marszu przeciwko emigrantom. I tak na wstępie chcę zaznaczyć, że to jest oczywiste, że też nie jestem zwolennikiem i nie jestem za masową niekontrolowaną emigracją, szczególnie tych śniadych panów. To jest oczywiste. Tylko, i to chyba każdy Polak praktycznie, no w większości przynajmniej, nie jest za tym. Ale ten marsz cały tak naprawdę to nie był przeciwko emigrantom. To była taka pokazówka zorganizowana przez Konfederację, Kiboli i PiS przeciwko władzy Tuska. I dla mnie to jest oczywiste. Tutaj nie chodzi o emigrację, bo każdy trzeźwo myślący człowiek wie, że ta emigracja drastycznie zmalała w porównaniu z rządami PiS-u. I zacznijmy od wschodniej granicy, bo wydaje mi się, jakoś dziwnie ucieka uwadze wszystkim wschodnia granica. Wszyscy skupieni na Niemcach i na zachodniej granicy. Ale nikt nie mówi o fakcie, gdzie za rządów tej koalicji przepustowość, że tak powiem, chyba dobre słowo, chodzi o odsetek procent, którym się udaje tym nielegalnym emigrantom przedostać na teren Polski i dalej na teren Unii Europejskiej, spadł do 2%. Za rządów PiS-u było ponad 30%. O tym nikt nie mówi. Ciekawe czemu. Ja mówię tutaj nikt o tych, którzy biją tak pianę, odbijają mosty na Odrze i tak dalej. Chodzi o Bąkiewicza, pisowców i cały ten plankton. Readmisje z Niemiec do Polski też drastycznie spadły. O tym też się nie mówi. Mówi się o jakiejś masowej, wielkiej emigracji, że Niemcy tysiącami, milionami przerzucają do Polski nielegalnych emigrantów, co jest gówno prawda, za przeproszeniem. I kolejny raz powtórzę, jest to bicie piany na zdobycie władzy, tylko i wyłącznie. Pomijają fakty i suche liczby, które nie są dla nich wygodne. I zostańmy jeszcze na chwilę na wschodniej granicy. Chodzi o emigrantów na białoruskiej granicy i chodzi mi tutaj o tą dziwną narrację. Bo tutaj Konfederacja, PiS czy Kibole nie krytykują Rosji ani Białorusi, nie krytykują Putina ani Łukaszenki za podrzucanie emigrantów do Polski. Natomiast krytykują tylko Unię Europejską, Niemców i Tuska. I tutaj właśnie nawet na tym przykładzie ewidentnie widać, że wszystko jest jakby zaplanowane.
Cały przekaz jest dokładnie taki, jak chce Rosja. I czy to jest przypadek? Nie sądzę. Głównym takim, nie wiem, narracją, tłumaczeniem jest, że emigranci popełniają całe mnóstwo zbrodni, gwałtów, przestępstw. O tym też dzisiaj wspomnę. Tylko ani pisowcy, ani Konfederacja nie wspomina, że najwięcej zabójstw, statystycznie rzecz jasna, było w okresie właśnie między 2010 a 2025, o które byli podejrzewani cudzoziemcy. Tutaj właśnie w 2021 roku było tego najwięcej i gdzie wtedy byli działacze PiS, czy Konfederacja, kibole i wszyscy ci rzekomo zatroskani, ci obrońcy granic. Czy demonstrowali? Nie. Ostrzegali? Nie. Nic z tych rzeczy nie było. Na masową skalę wydawali polskie wizy w procederze, którego ten korupcyjny charakter tutaj podejrzewa prokuratura i 9 osób ma już tutaj zarzuty, w tym wiceminister PiS-u. Ale o tym oczywiście cicho, o tym nikt nic nie mówi. Nie ma problemu. I wiecie co, coś mnie jeszcze tknęło, ale to za chwilę. Jebać PiS! What do you think about Kaczynski? Kaczyński chuj! Kaczyński dupa blada. Kaczyński Kaczyński dupa blada. Kaczyński chuj. Bo powiem wam, zastanawiam się, skąd te głąby protestujące przeciwko masowej migracji wpadły na pomysł, że ona nam zagraża. No, wystarczy posprawdzać. To nie jest naprawdę skomplikowane. Granice zostały uszczelnione. Już nikt nie sprzedaje wiz w Afryce czy na Bliskim Wschodzie, odkąd handelek pisowców został zdemaskowany i ukrocony. Jedynie emigranci, jakich znam, są te obecnie, nie wiem, pracują w korporacjach, często na eksponowanych stanowiskach lub jeżdżą na rowerach tam z tymi tornistrami na plecach. Są też tacy, co przyjechali z Ukrainy i z tego, co widzę, też większość z nich pracuje. No, w przeciwieństwie do tych wygolonych, pustych łbów z racami za pazuchą. Oni mają wiecznie wolne, ale nie od nawiści, od Żydów, od Ukraińców, od czarnych, od śniadych, od bogatych do mądrych. Można tak, nie wiem, można tak do siebie ten żal, mogliby mieć ten żal do siebie, może tak powiem. Przecież mogli skończyć szkoły, uczyć się języków, podróżować po świecie. Nikt przecież nie zabraniał im wkuwać, nie groził, nie wiem, baseballem za czytanie książek, nie wiem, odganiał od lektur. Wystarczyło chcieć. A te całe ich burdy to nie jest żaden patriotyzm, to jest zwykła chęć zadymy, nie wiem, pokazania się. I o tym też dzisiaj powiem. Bardzo dużo na tych protestach było kiboli. No, gro społeczeństwa zachwycone, że się kluby połączyły, ramię w ramię szli, protestowali. No ale zgadnijcie, moi drodzy, co bojówkarze Bąkiewicza czy kibole robią, gdy nie protestują przeciwko emigrantom. Otóż, moi drodzy, zatrzymania śląskich na przykład pseudokibiców. Ujęto 10 mieszkańców Śląska w wieku od 24 do 29 lat.
Grupa 11-krotnie przeprowadzała przemyt 110 emigrantów z Białorusi do Niemiec. Zlecenia przyjmowali od białoruskich służb i od pośredników. Do dziś udało się ustalić kolejne 7 osób. Ale pamiętajcie, to są prawdziwi Polacy, prawdziwi patrioci. Jak mają wolne, to idą protestować przeciwko emigrantom, ale jak mają zleconko od białoruskich władz, to bardzo chętnie je przyjmą i przemycą kilkuset czy kilkanaście, no tutaj w tym przypadku 110 emigrantów. Bo czemu nie? No, Polak, patriota, kto mu zabroni, prawda? Otwieraj drzwi, policja! Polecą granaty! Zarządzenie o zatrzymaniu i przymusowym doprowadzeniu pana osoby. 2 takie. No ale jak wspomniałem, PiS i Konfederacja, ten cały plankton, który obrósł właśnie brunatny PiS i Konfederację, zorganizowali protesty, ale bardziej chyba przeciwko Bogu i naukom Jezusa. Co najlepsze, popierani są przez niektórych księży, którzy nie mają nic wspólnego wiarą, za to mają razem z PiS i Konfederacją wspólny cel. Jaki? Dorwać się znowu do naszych pieniędzy, zniszczyć Polskę i szerzyć ruski faszyzm. Co księdzom nie jest też tajemnicą, przychodzi bardzo łatwo, jak wiemy z historii, z faszystami pod rękę dla kasy. W niedzielę manifestowali przeciwko czemuś, czego tak naprawdę nie ma lub jest radykalnie ograniczone, czyli masowej emigracji na granicy z Niemcami. No bo jak wspomniałem, to, że Białorusini z Putinem próbują przerzucać do Polski emigrantów, to im nie przeszkadza, a to nie krytykują. No, wróg jest Niemiec. Zresztą Bąkiewicz odbił most, którego nikt nie zajął, ale to już inna bajka. Ale tak naprawdę, właśnie jak mówię, problem jest na granicy między innymi z Litwą, ponieważ ona ma problemy na granicy z Białorusią. Ale tych ruskich faszystów to tak naprawdę nie interesuje w ogóle. Emigranci ich nie interesują. Oni mają za zadanie straszyć społeczeństwo, nastawiać przeciwko Niemcom, Unii Europejskiej i niszczyć dla zadowolenia Kremla. No, w tych protestach brali też udział właśnie pseudokibice, ci, którzy zajmują się handlem narkotykami i przemytem emigrantów do Unii Europejskiej.
Taka maleńka hipokryzja. Najlepsze jest to, że statystyki pokazują, że w ciągu ostatnich 15 lat, to właśnie w 2021 roku, jak wspomniałem, było najwięcej przestępstw dokonanych przez obcokrajowców. W tym samym czasie PiS wpuszczał na nasz teren emigrantów jak leci, no tych za kasę i bez, czyli bez żadnej kontroli. Głównie jak chodziło o pieniążki. Tylko po to, żeby później, jak się dzieje teraz, mieć czym straszyć Polaków. Robić na tym politykę i pokazywać, że to oni dbają o kraj. No, po prostu tak działa strażak piroman. Podpala, żeby gasić i być bohaterem. No, teraz dokładnie PiS robi to samo. Bo jak wiecie, wszystkiemu teraz jest winny Tusk. No i koalicja. Donald Tusk, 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 Donald Tusk. I powiem wam, że wręcz niewiarygodne jest to, że część ludzi w to wszystko wierzy i łyka wszystko, co te łajzy pisowskie i ich satelity zrobią i im powiedzą. Żałośni są ludzie, którzy nie myślą i nie mają nawet tak naprawdę ochoty myśleć lub najzwyczajniej w świecie nie potrafią. Wolą fejki, kłamstwa, strach. Nie wiem, to ich podnieca. Może, nie wiem, są na coś chorzy. Ciężko mi jest określić. A jeśli chodzi o zachodnią granicę, no powiem wam, jest strzeżona, Polska jest bezpieczna. O czym chcę powiedzieć? Oczywiście teraz próbują to zgonić, to co wam powiem, na to straszne lewactwo, które to zrobiło prowokację. Tylko że to lewactwo nie łazi gdzieś po nocach, po lasach i nie tylko właśnie ci prawicowi, ale tak. Dmuchana sekslalka zostawiona przez tych działaczy ruchu obrony granic, biały orzeł na patyku, atrapa bomby i kamizelka z Biedronki. Obrońcy granic od Bąkiewicza zostawili po sobie taki, nie wiem, patrolowy majstersztyk, symbol siły i honoru, no i nie wiem, może gumowego fetyszu. Przy okazji znieważyli godło Rzeczypospolitej wbite jako dekoracja. No, taki wiejski kabaret godny właśnie tych obrońców granic Bąkiewicza. No ale moi drodzy, spokojnie patriotyczna intencja została zachowana. Przeciwnik się z pewnością nie przedarł. Odstraszyło go poczucie estetyki według mnie. Straż Graniczna poinformowała o sytuacji na granicy z Niemcami. Funkcjonariusze Straży Granicznej w Zasiekach ujawnili kukłę, przy której zawieszony był przedmiot przypominający pocisk moździerzowy i tabliczka z wizerunkiem orła białego oraz napisem Polska. W wyniku współpracy z policją zagrożenie zostało wykluczone. Miejsce zdarzenia zostało zabezpieczone przez patrol Straży Granicznej oraz żołnierzy terytorialsów, którzy pełnili służbę w tym rejonie. Straż Graniczna skontaktowała się z prokuraturą rejonową w Żarach. Zgodnie z zaleceniem prokuratury zabezpieczono ujawnione przedmioty jako potencjalny materiał dowodowy w kontekście podejrzenia popełnienia przestępstwa znieważenia godła Rzeczpospolitej Polskiej. Co o tym sądzicie? Powiem wam, co ja o tym sądzę. Sądzę o tym, że tak to się kończy, jak się Januszom, nie obrażając Januszy, i Karynom wmawia, że są prawdziwymi bohaterami, patriotami, są niezbędni na granicy. Moi drodzy, na początku wspominałem, jak to straszą, jak to emigranci będą mordować, gwałcić nasze polskie kobiety.
Owszem, w każdej nacji znajdą się zwyrodnialce i to nie podlega wątpliwości. Nie kolor skóry, nie wiara, nie wyznanie, nie nacja, nie narodowość świadczy o tym, czy ktoś jest zły, czy nie. Owszem, jest odmienna kultura. Ten Kolumbijczyk, co zamordował Polkę, no emigrant, straszna rzecz, ale przecież Kolumbia to jest taki katolicki kraj, taki bliski ideałom Polski przecież. No, przecież Polska jest katolicka, Kolumbia też jest katolicka, więc nie wiem, czemu tak na Kolumbię narzekają. Powinna być im bliska sercu, przecież wierzą w tego samego Boga, wyznają tą samą wiarę. Protestują przeciwko właśnie, żeby nasze dzieci, nasze kobiety były bezpieczne. Ironia. To dam tu troszeczkę przykładów. Polak, katolik, zastrzelił swoją córkę i jej męża. Kolejny Polak, katolik, sympatyk Konfederacji, zamordował i obciął głowę kobiecie na uniwersytecie. Kolejny Polak, katolik z Gdyni, poderżnął gardło swojemu dziecku. Jest jeszcze wiele takich przypadków, może niektóre tutaj wymienię, ale moje pytanie, gdzie wtedy byli ci wszyscy obrońcy oburzeni mordowaniem naszych polskich kobiet, katowaniem naszych polskich dzieci przez właśnie Polaków? Czemu o tym, nie wiem, nie mówicie? Czemu tego nie krytykujecie? Nie wiem, dla was nie jest to warte uwagi, bo to dokonali Polacy, prawicowcy, katolicy, prawdziwi tak zwani patrioci, a nie emigranci. Powiem wam, dla mnie to jest banda hipokrytów i cyników, żerująca po prostu na ludzkiej tragedii. Albo może podam parę przykładów. W piątek, 11 lipca, czyli bardzo świeża sprawa, Jarosław S., 37-letni magazynier z Poznania, zadał swojej byłej partnerce, 26-letniej Natalii, kilkadziesiąt ciosów nożem. Ich dwuletni synek był w tym czasie w pokoju obok. To jest, powiem wam, znamienne, że kiedy mówię o kolejnym przypadku kobietobójstwa lub poruszam problem przemocy wobec kobiet, głównie przemocy domowej, czyli tej z rąk partnera lub innego członka rodziny, to obrońcy tych mitycznych, gwałconych przez emigrantów kobiet milczą jak zaklęci. Albo wrzucają komentarze, w których przytaczają tylko jeden przykład. Sprawę bestialskiego morderstwa z Torunia. Tam, gdzie ten Kolumbijczyk zabił tą kobietę. Kolumbijczyk, katolik, z kraju katolickiego, podkreślam. Ale jakoś dziwnym trafem nie odnoszą się w najmniejszym nawet stopniu do omawianych tutaj między innymi przeze mnie przypadków i totalnie nie potrafią skonfrontować się z faktami. Na przykład tym, że od 40 do 70% zamordowanych kobiet ginie z rąk swojego partnera lub innego członka najbliższej rodziny. Zaledwie ułamek przypadków przemocy w rodzinie jest zgłaszany na policję, co utrudnia oszacowanie skali problemu. Znakomita większość gwałtów to czyny dokonane przez osobę znaną ofierze. To najczęściej partnerzy, mężowie, byli partnerzy, w dalszej kolejności koledzy, sąsiedzi, znajomi. Gwałciciel czyhający w ciemnym zaułku, to tak można powiedzieć, nie wiem czy użyję dobrego słowa, mit i ułamek wszystkich przypadków. Ostatnim głośnym przestępstwem tego typu jest gwałt i zamordowanie Lizy w Warszawie przez Polaka. Faktycznie przypadkowego nieznajomego.
Tymczasem także ofiary Polaków, tutaj wymienię kilka. Przepraszam, Jolanta K., lat 40, zadźgana nożem przez męża. Eugenia A., lat 56, zastrzelona przez męża. Violetta S., lat 43, oblana benzyną i podpalona przez męża. Elżbieta R., trafiona nożem w serce przez męża. Anna L., zabita nożem przez męża. Magdalena R., zabita nożem przez męża. Justyna M., uduszona przez męża. Jeszcze? Wszystkie te przypadki poprzedzały lata przemocy, gwałtów, znęcania się. Duża część przemocowców była zatrzymana, po chwili zwalniana przez policję, mimo niebieskich kart i powtarzających się ataków przemocy. O tym jakoś ci obrońcy tych polskich kobiet milczą. Cisza. Dla Polek to nadal tak, rodacy są śmiertelnym zagrożeniem i statystyk nie zakrzyczą nawet miliony nazioli z racami w łapach na ulicach miast. Każdy pretekst jest dobry, kiedy spod skóry wystaje rasista, antysemita, ksenofob czy faszysta. I moi drodzy, być może się ze mną nie zgodzicie, ale podnosząca praktycznie na całym świecie łeb ciemna strona prawicy, ta brunatna maź, to nawóz na nacjonalistyczną taką gębę, w której kiełkuje najprawdziwszy faszyzm, wyczuwający taki sprzyjający klimat. I chyba najlepszy tutaj przykład jest ułaskawiony ten przemocowiec Bąkiewicz. To jest taka wisienka na torcie ze swastyką z lukru. Chciałbym wam też pokazać teraz filmik, gdzie ci, co rzekomo mają bronić Polek, Polaków, naszych dzieci, naszą młodzież, jak traktują osoby. Tutaj chodzi o marsz. Chodzi o ten marsz, który się odbył. Siedziała grupka młodzieży na trawniku. Nie eksponowali swoich transparentów. Mieli je schowane, zwinięte, siedzieli na trafie. I podszedł do nich najpierw jeden obrońca polskich dzieci, polskich kobiet, potem cała zgraja. I zresztą zobaczcie, jak oni ich potraktowali. Być może mogli się nie zgadzać z ich transparentami, których, tak mówię, nie pokazywali, mieli je gdzieś tam pochowane. Mogli się nie zgadzać, ale uważam, że każdy ma prawo do wyrażenia swojej opinii. Jednym się może ona podobać, drugim nie, ale to nie jest powód do atakowania tych ludzi. No ale co ja będę mówił? Zobaczcie tych obrońców Polaków. Pana będzie. Co tu macie? Jeszcze nie wyjęliśmy. No pokaż. Pokaż, może się nie wstydzisz, co? A skąd jesteś? Co? No obchodzi mnie. Jesteś w zgromadzeniu publicznym. No. Nie częścią tego A nie, tam Pomóż mu! To imigrantów chcesz przyjąć? Super! Dzieci wejdź do domu, kurwa! Spokojnie, pierdolony! Udzielaj do kamery! To jest od drzewa, kurwa! Kurwa ty!
Okej, rozgadałem się, będę powoli zmierzał ku końcowi. Podsumuję może to w ten sposób. Zakłamują historię, łamią konstytucję, dzielą Polaków, ułaskawiają przestępców, wszędzie szukają wrogów, oczywiście poza sąsiadami wschodnimi. Budują władzę na strachu i manipulacji. Ale Polska i Polacy zasługują na rozwój, poszanowanie demokracji, normalność, uczciwość, stabilne państwo prawa. Potrzebujemy tak naprawdę odpowiedzialnych liderów, nie moralnie wątpliwych polityków, gotowych zrobić wszystko, by rządzić. Moi drodzy, tak naprawdę faszyzm rósł w siłę już od dawna w naszym kraju. No ale przejdźmy do obecnych czasów. No, wyborcy Polski 2050, PSL-u bardziej byli zajęci tym przysłowiowym jebaniem Tuska, jak tylko pojawił się znów w polskiej polityce. Cudem udało nam się odsunąć od władzy zło o nazwie PiS w 2023 roku. I nie wiem, czy pamiętacie, Tusk nawet prosił o głosy na późniejszych koalicjantów, żeby wspólnie coś dla Polski zrobić pozytywnego. Część z nas oddała te głosy i do Sejmu w ramach pakietu senackiego. W 2025 roku koalicjanci tak naprawdę, powiem brzydko, rozjebali najsilniejszego demokratycznego kandydata, a kilkaset tysięcy ich wyborców oddało głos, no niestety, na Alfonsa. A teraz lament, że ośmieleni po wyborach na ziole podnieśli głowy. I powiem wam, że może i ta kampania była słaba, może naprawa państwa idzie jak po grudzie. Ale najgorsze jest to, że zamiast rozbić wpływy PiS, sami te wpływy zwiększyliśmy. Nie można było pozwolić wygrać Naziołowi, no ale nie dość, że pozwoliliśmy, a wręcz pomogliśmy mu wygrać. Niepojęte, ale prawdziwe, Polak potrafi tak naprawdę spierdolić wszystko. Pewnie część z was się uśmiechnie, część z was mnie skrytykuje, ale pamiętam, jak Wałęsa na marszu mówił: dajcie Tuskowi 2 kadencje. Mało kto zrozumiał, o co mu chodziło. Jeśli zdarzy się cud i 10 milionów wyborców to zrozumie, wygramy w 2027 roku. Ale patrząc na ostatnie wybory, powiem wam, naprawdę czarno to widzę. Bo nie wiem, być może źle to ujmę, ale no wszyscy tacy mądrzy, wszyscy tacy myślący, a wygrywa głupi Kaczyński i ciemny lud. Nie wiem, dajmy Tuskowi wyczyścić pole dla nowego pokolenia Polaków. Zjednoczmy się, to się może uda odsunąć tą patoprawicę. No chyba że nadal, nie wiem, część z was uważa, że no nie straszcie PiS-em, bo to nie działa. No, PiS-em nie powinno się straszyć. Przed PiS-em powinno się ostrzegać. Także na dzisiaj tyle. Wiem, znowu się rozgadałem, przepraszam. No ale piszcie, jak zawsze, komentujcie. Ja na tym dzisiejsze moje wywody skończę. Jeszcze raz dziękuję darczyńcom za wpłaty. Bardzo to doceniam. Jeszcze raz wielkie dzięki. Wszystkim wam dziękuję za udział w live'ie niedzielnym. Zapraszam już na kolejnego na przyszłą niedzielę.
No i oczywiście wszystkim za komentarze, oceny, subowanie i udostępnianie. Bo wiecie, że każdy głos, każde udostępnienie zwiększa zasięg. Także zachęcam do tego. Także to na dzisiaj tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia przy następnym materiale. Trzymajcie się, cześć. Al